amashimwe menshi ya Foursquare kuko Foursquare yaduhaye umugisha iduha kujya kwiga muri Nigeria njewe na Pasteur Muhire ngira ngo murabizi igihe cy'imyaka 4 twabonye uwo mugisha wo kujya kwiga muri Nigeria titwabura gushima uwo mugisha ni neza mwatugaragarije. Haleluya. Gisubizo yose ku isi twifatanyije n'umuryango wa Foursquare mu Rwanda wawizihiza imyaka 20. Dushimye Imana yahagararanye namwe, dushimye Imana ibagejeje kuri ibi bikorwa bingana gutya, dushimye Imana yazanye abangana gutya muri uyu murimo wayo. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Murakoze. Arakoze umuyobozi wacu. Dushimiye Bishop na team tugiriye rekwa gitaramo tugira ngaruka kwezi twagereye muri Foursquare. Subizo mumenyere ko dutarama rimwe mu kwezi, tubana twese na za Larume n'abandi. Twatangiriye muri Foursquare, ubuyobozi bwa Foursquare na Bishop ndetse na team yose turabashimiye. Imana ibaho umugisha. Kurera impano zingana gutya dufite ama branche menshi ari muri Amerika, inzozi zayo ni muri iri torero. Turabashimiye. Imana ibaho umugisha. Ndagira ngo Yesu
urakomeye ingoma yawe n'amahoro ingoma yawe ntizamuka araza kuririmba byose iteka Uwiteka urakomeye ingoma yawe n'amahoro ingoma yawe ntizamuka araza kuririmba byose iteka Zamamaza gukomera kwawe ibyo ukora n'ibitangaza Zamamaza gukomera kwawe ibyo ukora n'ibitangaza Zamamaza gukomera kwawe Isubizo irakoze cyane barakoze cyane barakoze cyane Isubizo irakoze cyane yewe kucura
yatutswe nabo yaremye yambiku usamu ruhame yatutswe nabo yaremye yambiku usamu ruhame yabambane umwami arashinyagurirwa haleluya arashinyagurirwa yabambane haleluya yesu kristo urakwiye gushimira yatutswe nabo yaremye yatutswe haleluya yambikwa yambiku usamu ruhame yatutswe nabo yaremye yatutswe Usamu
watabutsemo kabiri twemerwa twese kwizira kwizira hera niryo jambo gusa wazamura iryo tukaririmba haleluya twemerwa twese kwizira hera ko bikora tuzamuye ibiganza gutyo gusa twemerwa twese kwizira hera haleluya haleluya zamura ikiganza we haleluya twemerwa twese twese kwizira hera twese bari bahamugisha twemerwa twese kwizira hera ijyanyuma gusa haleluya 36 twemerwa twese kwizira hera twemerwa twese kwizira hera twese bari bahamugisha twemerwa twese kwizira hera ijyanyuma gusa haleluya twemerwa twese kwizira hera twemerwa bino bino twemerwa twese kwizira hera twemerwa twese kwizira hera twemerwa twese kwizira hera twemerwa twese kwizira hera tuvuge ngo haleluya haleluya kosa mwimana biganza tuvuge ngo haleluya ufata akantu mu ntoki ushime iyo mana ushime imana yatanze umwana wayo kugira ngo jewe naho hashiguweho tubone ubugingo buhoraho ufata akantu gato gusa mu kiganza cyawe ureke kuguma gutyo hashiguwe fata akantu mu ntoki tugiye dufase twese bagira ngo ufate twese mana yaje zamura
akantu gatonye gutya gusa tuzamure hashimwa abari hejuru turimana n'abari hejuru gusa hashimwa tuzamure haleluya hashimwa wina Bwana asifiwe. Hallelujah. Twavuga ngo haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mureke dutange haleluya zitatu. Dushime Imana. Bwana asifiwe. Yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Twose muri biganza. Ndagira ngo duhimbaze Imana muri hano ubitekereze. Tuzamure Imana ibiganza twese. Hallelujah! Hallelujah! Tuzamure Imana ibiganza. Hallelujah. Hashimuwe